Poila etu 90s la time te thakibo, 90s te ase. Hoile moi bi school puri thakise. Etu time te moi toh class 1, 2 te jai thakise. Ena tha toh, teachers khan pra moi ke lesson tu bishi teach kore na. Hoile bi dimag te tu jai na jai na ghuse. Kile mane moi la dimag tu buffalo laga dimag thakise. Etu pra lesson tu bhal pra ghusibo para nai aru janibo para nai. Hoile bi bishi bhag takhan pra bi eni lesson tu puri dikhaise. Hoile bi bishi bhag gana morning assembly loa time te gana bishi puri dikhaise. Hoile gana tu ekta duita tu moi la mon te aru dimag te ghusi kena ase. Etu tu napahure. Moi bacha time laga puri dikha la ase. Hoile bi moi etia tak bura hoi jai ase. Hoile bi eni etu tu ketia bi pahura nai. Hoile bi manu kun kun hoile bi bhal khan tu dimag te mon te na ghuse na jai. Hoile bi ki tu biya ase, ki tu biya ase, bhal nai, etu tu mon te bishi ghuse na, aru dimag te bishi ghuse, bishi yad thake, remember thake. Hoile bhal khan tu mon te na bokhe, dimag te na ghuse. To moi bi etu nishina thakise, hola naki? Lesson puri dikha tu moi dimag te ghusai ghusa nai, mon te jai na jai. Ekdam memory thakai thaka nai. Moi la dimag tu age te koa nishina buffalo laga dimag thakise na. Hoile bi gana tu morning assembly te ki kurise koise koile, mota khan pra ena kurise. Mota khan pra chan ja jat ena koise koile, maiki khan pra be gang gang aru bi chan ja jat mota khan pra ena kobo. Aru bi maiki khan pra be gang gang ena koise. Aru halu, halu sing bam, bamba, bamba, koli, koli, kona, shit na ho, shit na ho, koli, koli, kona, shit na ho, shit na ho. Etu tu English na Hindi ase, etu tu moi tu kobo na pare. Hoile bi moikhan 90s te moi class school ja time te, class 1, 2 te jai thakise etu time te. To ena thaka time te, gana tu ena kuri dikhaise. Hoile age te koa nishina, bhal samjhai dia, bhal teach kura tu mon te na jai, dimag te na ghuse. Hoile bi ena misa misi ki ki kura laga he, moikhan laga dimag te mon te bishi ghusi jai, bishi remember na, napahuribo la ekta bukhi thake. Etu pra sob manu, manu tu kunba tu face khan alag alag thaka nishina, mon bi dimag bi alag alag thake. Etu pra kun kun hoile bi school pura manu khan ke bi, bacha khan ke, "Apni tu dimag biya ase, apni tu dimag bishi bhal ase," ena bi nakobo lage. Hoile bi same equality rakhi dibo lage. Dimag biya thaka manu khan ke tu ena kobo lage, "Apni tu bishi bhal ase, dimag tu bishi sharp ase de, active ase de," ena kobo lage. Dimag kiman bishi bhal ase, etu manu khan ke tu, "Eh, dimag tu bhal ase," hoile bi etu pra opor opor bhal hobole try kuribi de, ena na. Ekta bhal phali pra he koi jaise koile, bacha khan bi etu ki kobo, eni ekta bhabna kuri sai kena, tai mon di kena bishi pure na. Etu moi la dimag nishina puribole nadibi, hoile bi ekdam bhal pra puribole dibo lage de. Aro manu tu koa nishina face tu alag alag thaka nishina, mon dimag bi alag alag thake de. Title tu moikhan ke gift tu alag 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 di kena ase. Etu pra kon bi manu bhal biya eku na hoile bi equality same thakibo de koi kena etu khata pra janai dikhai ase. Thank you so much.